E mahi tahi ana te kapa Kiwi me te kapa Rīki Māori kia whirikoka ai rātou mō ngā tukinga nui a te rā horoi nei. Ahakoa he raro pōtehetehe noiho nei ēnei kapa e rua e noho kotahi ana, Kei te kitea te pīkoko me te hiakai o rātou ki te kimi i te taumata. Nō te rā nei i whakamātautauria ai e te kapa Kiwi wā rātou rautaki ki mua i te aroaro o te kapa rīki Māori, me te aha, kāre i taro ka mārama te kapa Kiwi he tino pakari te hanga o te kapa Māori. I whai wā anō hoki ngā kapa ki te haratau i te haka, hei tā te uri nō te iwi moemoeā me Ngāpuhi, kei te mārama haere ia ki ngā tikanga Māori. For me, I grew up around Aboriginal communities, so uh, for me it's just a uh, you know, getting back to, to my culture and you know coming back to New Zealand and uh, you know putting on my jersey with pride.